Maailmas on kogukondi, mis on väga erinevad sellest, millega meie harjunud oleme. Sest selle asemel, et neil oleksid tavalised töökohad, supermarketid, betoonist majad ja moodsad autod, on olemas kogukondi, kes sõltuvad ainult jahipidamisest, toidu kogumisest ja traditsioonidest, mille nende esivanemad neile edasi on andnud. Tegelikult eksisteerivad need siiani. Paljudele, kes sellest midagi ei tea, tundub sellistes kohtades elamine väga raske. Aga nende inimeste jaoks, kes on siin sündinud ja üles kasvanud, on see nende eluviis, kultuur ja identiteet. Kuid kus seda võib leida? Ja kuidas nad siia sattusid? Milline on siinsete inimeste elu? Seda me hakkamegi uurima. Number 10. Haatsa kogukonnad Tansaanias. Eyasi järve lähedal Põhja-Tansaanias elavad haatsad. Üks väheseid alles jäänud rühmi maailmas, kes saavad suure osa oma toidust endiselt jahipidamise ja metsast korjamise kaudu. Nad ei ela ühes püsivas külas. Tavaliselt moodustavad nad väikeseid laagreid ja kolivad edasi, kui vee- ja toiduvarud ümbruses vähenevad. Üks laager võib koosneda vaid mõnest terest. Nad ehitavad lihtsaid varjualuseid, okste ja kuivarohuga. Kuna need ei ole püsivad elamud, saavad nad vajadusel kergesti edasi liikuda. Hinnanguliselt on haatsa rahvaarv vaid veidi üle 1000, kuid mitte kõik neist ei ela enam täielikult traditsioonilisel viisil. Mõned käivad juba koolis, kasutavad mobiiltelefone, töötavad või teevad äri lähedal asuvates linnades. Siiski on endiselt gruppe, kes sõltuvad jätkuvalt jahipidamisest ja metsiku toidu kogumisest. Tavaliselt kasutavad jahil käivad mehed käsitsi valmistatud vibu ja nooli. Mõned nooled määritakse taimemürgiga, et kütitavat looma oleks lihtsam maha võtta. Samal ajal koguvad naised enamasti metsikuid puuvilju, marju, juuri ja mugulaid. Need on taimed, mis kasvavad maa all ja mida saab välja kaevata ning süüa. Neil on samuti olulised baobabi vili ja metsmesi. Mee saamiseks peavad nad kõigepealt leidma mesilaste pesa. Mõnikord aitab neid lind, keda kutsutakse suureks meenäitajaks. Lind teeb häält ja juhatab inimesed puu juurde, kus on pesa. Kui see on leitud, kasutavad haatsa suitse, et mesilasi rahustada või eemale peletada. Seejärel avavad nad osa puust, et mett kätte saada. Ülejäänud mesilasvaha võib süüa lind nimega meenäitaja. Haatsa ei varu tavaliselt ka kuigi palju toitu ega asju. Kui kütid saavad kätte suure looma, jagatakse see saak tavaliselt laagrikaaslaste vahel ära. Jagamine on oluline, sest pole kindel, et iga päev õnnestub kõigil piisavalt toitu saada, kuid see ei tähenda, et neil poleks probleeme. Järk-järgult on vähenenud need alad, kus nad varem jahtimas käisid, sest põllumajandus laieneb, kariloomi kasvatatakse, teid ehitatakse ja saabuvad teised kogukonnad. Selle tõttu seisavad haatsad raske valiku ees, kuidas nad saavad kaitsta oma maad ja kultuuri, kui kaasaegne maailm neile üha lähemale jõuab. Mõned soovivad jääda traditsioonilise eluviisi juurde, teised näevad väärtust koolihariduses, tervishoius, püsivas kodus ja regulaarses töös. Number 9. Asarohullud Papua Uus-Guineast. Papua Uus-Guinea idakõrgustikel on kogukond, kes on tuntud oma hirmuäratavate maskide poolest. Neid kutsutakse asarohulludeks. Kultuurietenduste ajal katavad mehed oma keha valge muda või saviga. Seejärel panevad nad tähe suured maskid, millel on sügavad silmad, pikad kõrvad, kummalised ninad ja avatud suu. Maskide välimus on meelega ebatavaline. Mõned näevad välja nagu kummitused, teised meenutavad olendeid, kes pole inimesed. Nad kõnnivad ka aeglaselt, kummargil ja sõrmed välja sirutatud. See paneb nad veelgi rohkem välja nägema nagu olendid, kes justkui tõusevad maa seest. Selle traditsiooni päritolu kohta on kuulus lugu. Legendi kohaselt kaotasid nende esivanemad lahingu ja peitsid end Asaro jõe lähedale. Kui nad välja tulid, oli nende keha kaetud kahvatu mudaga. Kui nende vaenlased neid nägid, arvasid nad, et tegu on vaimudega ning hirmust jooksid vaenlased minema ja jätsid koha maha. Kuid oluline on selgelt mõista, et see on vaid legend ja mitte kindel ajalooline allikas. Antropoloogide uuringute kohaselt on mudameeste päritolu kohta palju erinevaid versioone. See tähendab, et on raske tõestada, et kuulus lugu sõdalastest, kes peitusid jõe äärde, on tõesti juhtunud. Uuringus selgus ka, et tänapäeval nähtav mudameeste etteaste üksikasjalikum vorm on tõenäoliselt hiljem välja kujunenud. 20. sajandil, 1957 aastal näidati nende kostüümi Eastern Highlandsi põllumajandusnäitusel. Siin said rohkem tuntuks suured savimaskid, valgeks värvitud keha ja aeglased liigutused, mis on saanud nende etteaste kaubamärgiks.
paksu savimaski ei kanta ka otse näol. See tehakse kõigepealt eraldi kiivrina. Savi vormitakse raami peale ja lastakse kuivada, kuni see kõvaks muutub. Sinna tehakse augud, et sees olev inimene saaks näha ja hingata. Disain on erinev, iga mask on erinev. Sellele võib lisada teravaid hambaid, sarvi, karpe, taimseid kiude või pikki kõrvu. Kuna mask on raske, tuleb seda ettevaatlikult kanda. Ümbrust ei ole lihtne näha ja pealiikumine on samuti piiratud. Praegu esitatakse seda traditsiooni kultuurifestivalidel ja külalistele, kes külastavad Papua Uus-Guinead. Kuigi nad teenivad turismist tulu, ei tähenda see, et see oleks lihtsalt kostüüm turistide hirmutamiseks. Kogukonna jaoks on sellest saanud nende piirkonna ja kultuuri sümbol. Asaro hullutelugu näitab ka, kuidas traditsioon võib aja jooksul muutuda. See võis alguse saada lihtsast viisist keha katmiseks. Hiljem lisandusid suured maskid, kummalised liigutused, legendid ja kultuurilised etendused. Aastate jooksul on endisest kohalikust traditsioonist saanud üks tuntumaid Papua Uus-Guinea sümboleid. Number 8. Põhjapõtrade karjused Põhja-Mongoolias. Külmades Põhja-Mongoolia metsades Siberi lähedal elab väike rühm inimesi, keda kutsutakse tuhha või tsaatan. Sellesse kogukonda kuulub vaid mõnisada inimest. Nad elavad koonusekujulistest telkides ja liiguvad ringi koos oma põhjapõtradega. Kui põhjapõtrade toit otsa saab, võtavad nad oma laagri maha ja kolivad taiga metsa teise ossa. Talvel võib temperatuur langeda peaaegu -40 kraadi Celsiuse järgi. Nad ei kasvata põhjapõttur peamiselt selleks, et neid tappa. Nad kasutavad neid metsas sõidukitena, saavad neilt piima ning põhjapõdrad on igapäevaelus abiks. Juba lapsepõlvest õpetatakse lastele, kuidas põhjapõtru toita ja nendega ratsutada. Kuid nende elu on raske. Kaugetes laagrites ei ole tavalist kooli. Seetõttu peavad mõned lapsed mitu kuud internaatkoolis elama. Nende elu mõjutavad ka põhjapõtrade haigused, kliimamuutused, kaevandamine, turism ja nende traditsiooniliste maade kadumine. Kui nende põhjapõdrad kaovad, ei kao ainult nende elatusallikas. Võib kaduda ka kultuur, mis on neid juba ammu metsaga sidunud. Number 7. Toraja külad Indoneesias Lõuna-Sulawesi mägedes. Indoneesias asub Tanah Toraja. Siin ei maeta inimest alati kohe pärast surma. Surnud keha võib jääda majja mitmeks kuuks või isegi aastaks, kuni perekond kogub raha ja valmistub matusteks. Nad kutsuvad surnud kõigepealt Toma Kuula, mis tähendab haiget inimest. Perekond räägib temaga endiselt ja toob talle süüa, nagu nende traditsioon ette näeb. See ei tähenda, et nad usuksid, et keha on veel elus. Nende jaoks on surm pikk protsess, enne kui vaim lõplikult lahkub. Tanah Torajas on matused kallid, sest need võivad kesta mitu päeva ja seal osaleb palju sugulasi. Mõne tseremoonia osa on ka sigade ja veepühvlite ohverdamine. Pärast matuseid asetatakse kirst kas koopasse või mäeküljele uuristatud auku. Mõne haua ees võib näha kujusid, mida nimetatakse taoniks ja mis esindavad surnud inimest. On ka rituaal nimega manene. Selle rituaali ajal toovad mõned pered oma esivanemate säilmed välja. Neid puhastatakse ja riietatakse uutesse riietesse. Võõrastele võib see tunduda hirmutav, aga Toraja inimeste jaoks on see viis austada ja säilitada sidet oma surnud sugulastega. Number 6. Sama Bayau merekülad. Lõuna-Filipiini, Malaisia ja Indoneesia vetes elavad sama Bayau inimesed. Neid tuntakse kui mererändureid, sest paljud nende esivanemad elasid paatidel ja said merest elatist. Tänapäeval elab neist paljud puidust majades, mis on ehitatud vee kohale. Mõnes külas puuduvad tavalised teed. Nad kasutavad puitsildu ja paate, et jõuda teistesse majadesse, kooli või turule. Paljud lapsed õpivad varakult ujuma. Täiskasvanud sukendujad kalastavad lihtsate ujumisprillide, oda ja harpuuniga. On mõned osavad sukeldujad, kes suudavad vee all olla mitu minutit ilma hapnikupaloonita. 2018. aastal avastati ühes uuringus, et mõne Padjavi inimese põrn on keskmiselt umbes 50% suurem kui lähedal asuva maismaa elanikkonnal. Põrn näitab kehal sukelduse ajal rohkem punaseid vereliblesid vabastada. See näitab, et nende keha on võib-olla mitme põlvkonna jooksul järk-järgult sukeldumisega kohanenud. Kuid see ei tähenda, et nad suudaksid vee all hingata. Nad võivad ikkagi uppuda, teadvuse kaotada või kuulmisprobleeme kogeda. Surve tõttu kogevad paljud Padjad raskusi,
diskrimineerimist, puudust koolihariduses ja tervishoius ning kodakondsusprobleeme. Nende elatusallikas on samuti ohus ülepüügi, korallrahude hävimise ja kliimamuutuste tõttu. Kuigi nad on harjunud elama merel, on neil raske siin püsida, kui ookean, mis neile toitu ja elatist annab, täielikult hävib. Number 5. Makoko ujuvkogukond. Lagosel Nigeerias on suur kogukond, mis asub laguuni peal ja seda nimetatakse Makokoks. Paljud majad siin on puidust ja seisavad kõrgetel vaiadel. Tänavate ja autode asemel kasutavad elanikud paate, et minna kooli, turule, tööle või naabri juurde. Makoko täpset rahvaarvu ei teata. Erinevate hinnangute kohaselt võib kogu kogukonnas, sealhulgas nii maa peal kui ka vee peal asuvates majades, elada 80 000 kuni üle 200 000 inimese. Paljudes Makoko piirkondades puudub puhas vesi, korralikud tualetid, drenaaž, elekter, koolid ja arstiabi. Probleemiks on ka must vesi majade all. See on segunenud prügi, reovee ja muu mustusega, mis võivad põhjustada haigusi. Kui sajab tugevat vihma ja vesi tõuseb, satuvad ohtu need majad, mis asuvad laguunist vaid väikese vahemaa kaugusel. Paljude perede elatusallikaks on kalapüük, paadiehitus, puidutöötlemine ja väikeettevõtlus. Nende elukohad on juba pikka aega olnud ohus lammutuste tõttu. 2012 aastal lammutasid võimud osa Makokost pärast seda, kui elanikele anti lühike väljatõstmisteade. Paljud pered jäid koduta. Ulatuslikke lammutustöid alustati taas alates detsembrist 2025. Associated Pressi andmetel jäi üle 10 000 elaniku koduta ja tuhanded majad said kahjustada. Valitsus ütles, et kõrgepingeliinide lähedal asuvad majad on ohtlikud, kuid elanikud väitsid, et neil ei ole piisavalt ümberasumistoetust. Sellest hoolimata püsib Makoko endiselt. Elanike jaoks ei ole see lihtsalt kogu mõrnu maju vee peal. See on nende kogukond, elatusallikas ja kodu ühe Aafrikas suurima ja kalleima linna keskel. Number 4. Ganvie järve küla. Benini, Nukve järve taga asub Ganvie, üks suurimaid vee peal seisvaid külasid Aafrikas. Tuhanded inimesed elavad puidust majades, mis seisavad vaiadel. Peamiseks transpordivahendiks on paat. Samuti müüvad paatides kalamüüjad, köögiviljamüüjad, toidumüüjad ja teised igapäevatarbekaupade müüjad oma kaupa. Seal on ka koolid, kirikud, mošeed, poed ja teised hooned, mis asuvad järve lähedal või otse järve peal. Ganvie sai alguse mitu sajandit tagasi. Orjakaubanduse ajal põgenesid Tofino inimesed järvele, et pääseda sõdalaste eest, kes püüdsid inimesi kinni ja müüsid neid orjadeks. Selle koha tuntud ajaloo järgi ei läinud nende jälitajad lihtsalt järvele, sest seda peeti pühaks paigaks. Seetõttu rajasid Tofino inimesed püsiva asula vee peale. See paik lisati UNESCO esialgsesse nimekirja 1996 aastal, tänu oma ainulaadsele ajaloole ja elustiilile. Siiani on kalapüük ja kalakasvatus paljude elanike peamine elatusallikas. Nad ehitavad tarasid okstest ja taimedest, et luua koht, kus saab kalu kasvatada ja püüda. Kuid terve küla järve peal korras hoida ei ole lihtne. Puidust postid mädanevad aegamisi, sest need on pidevalt vees. Seetõttu tuleb neid vahetada või parandada, et majad kokku ei kukuks. Puhta vee, prügi ja kanalisatsiooniga on samuti probleeme. Kunvai ehitati algselt selleks, et põgeneda orjusohu eest. Mõne sajandi möödudes elavad siin endiselt nende esimeste põgenike järeltulijad. Nad jätkavad kalapüüki, paadisõitu ja elavad järve peal. 3. kohal on Indoneesia Korowai puumajad. Indoneesia Papua sügavas vihmametsas elab põlisrahvas nimega Korowai. Nad on tuntud oma majade poolest, mis ehitatakse kõrgete puude otsa. Kuid mitte kõik Korowai majad ei asu väga kõrgel. Paljud neist seisavad vaid mõne meetri kõrgusel maapinnast. On ka kõrgemaid maju, mis võivad ulatuda üle 20 meetri. Eriti siis, kui on vaja kaitset üleujutuste, putukate, loomade või teiste rühmade eest. Nad kasutavad tugevaid puid peamise toena. Põrand ja seinad on tehtud puidust, lehtedest ja saagopalmist. Osade ühendamiseks kasutatakse kõitena rotangi. Üks kitsas puutükk, millel on sälgud, toimib redelina. Kogu pere peab selle üles ronima, kandes samal ajal toitu, vett, varustust ja küttepuid. Kõrge maja on vihmametsas oluline. Kui sajab tugevat vihma, võib maa muutuda mudaseks või üle ujutada. Kõrgus aitab samuti vähendada sääskede, madude, metsigade ja teiste loomade majja sattumist.
see annab ka hea vaate ümbrusele, et oleks lihtne märgata, kui keegi läheneb. Esimene dokumenteeritud kontakt lääne uurijate ja mõne Korovai liikme vahel toimus märtsis 1974. Kuid väide, et neil polnud aimugi, et väljaspool nende džunglit elab veel inimesi, on vale. Enne uurijate saabumist olid mõned Korovai juba suhelnud lähedal asuvate põlisrahvastega reisimise, kaubanduse, abiellumise ja võitluse kaudu. Aja jooksul on neist paljud suhelnud missionäride, valitsustöötajate, kaupmeeste ja turistidega. Mõned neist on juba kolinud küladesse, mis asuvad jõele lähemal ning kasutavad kaasaegseid vahendeid nagu metallist tööriistad, riided, paadid ja mobiiltelefonid. Mõned ehitavad endiselt traditsioonilisi puumaju, kuid osa neist väga kõrgetest majadest, mida dokumentaalides näidatakse, tehakse ka turismi või filmimise eesmärgil. Seetõttu ei ole õige öelda, et kogu Korovai kogukond elab jätkuvalt püsivalt 30 meetri kõrgusel maakohal. Siiski on neil tõeline oskus ehitada tugevaid maju, kasutades ainult vihmametsast pärit materjale. Nende puumajad näitavad, kuidas Korovai on leidnud viisi, kuidas luua turvaline kodu piirkonnas, mis on täis üleujutusi, putukaid, ohtlikke loomi ja tugevat vihma. Number 2. Rahvarohke Migingo saar. Aafrika Victoria järve keskel asub väike kivine saar nimega Migingo. See on isegi väiksem kui jalgpalliväljak. Seal pole puid, põlde ega oma puhast veeallikat. Siiski elavad 100 kalurid ja kaupmehed tihedalt koos plekk- ja puumajades. Saarele pääseb ainult paadiga. Kogu joogivesi, toit, bensiin ja muud tarvikud tuleb tuua mandrilt. Saarel puuduvad ka korralikud tualetid, kanalisatsioon, tervishoid ja muud esmavajalikud teenused. Kuid miks tahavad paljud inimesed siin siiski elada? Kuna Migingo ümbruseveed on rikkad Niilus ahvena poolest, on selle kala hind kõrge ja seda eksporditakse isegi teistesse riikidesse. Kuna kalapüük toob suurt tulu, on Keenia ja Uganda vahel tekkinud pikaajaline vaidlus saare ja ümbritsevate kalapüügialade kontrolli üle. 2009. aastal ähvardas pingeline olukord veelgi halveneda, kui mõlemad riigid saatsid saarele julgeolekujõude. Peamiseks küsimuseks sai, kellel on õigus makse koguda ja kalapüügilube väljastada. Hoolimata ülerahvastatusest, veepuudusest ja piirivaidlusest saabuvad kalurid endiselt saarele. Nende jaoks on teenimisvõimalus tähtsam kui mugav elukoht. Number 1. Kawahijeni väävlikaevurid. Ida-Jaavas Indoneesias on kogukondi, kes sõltuvad väga ohtlikust tööst. Väävli kaevandamine Kawahijenis. Enne päikesetõusu ronivad kaevurid kraatri servale. Sealt laskuvad on mööda järsku ja kivist teed alla kohta, kus vulkaanikaasid välja tulevad. Kui gaas jahtub, muutub see erkkollaseks väävliks. Kaevurid lõhuvad tahkunud väävlit rauas tööriistadega. Seejärel panevad nad selle 2 korvi, mis on kimmitatud puust õlapuule nende õlgadel. Üks koorem võib kaaluda 70–90 kilogrammi. Nad peavad selle kraatrist välja ja mäest alla kandma, hingates sisse vääveldioksiidi sisandavat õhku. See gaas võib põhjustada tugevat kipitust silmades, kurgus ja kopsudes. Uuringud on samuti seostanud pikaajalist kokkupuudet hingamisprobleemide, hammaste ja igemete probleemidega. Vaid vähesed kasutavad täielikku kaitsevarustust. Mõned katavad oma nägu vaid lihtsa riide või tavalise maskiga. Kraatri sees asub ka väga suur türkiissinine järv, mille vesi on ülimalt happeline. Kohta jälgitakse pidevalt, sest selle vulkaanisüsteem on endiselt aktiivne. Öö saabudes võib näha ka kuulsat Kawahijeni sinist tuld. See ei ole sinine laava. See juhtub siis, kui kuum väävligaas süttib pärast õhuga segunemist. Kui hõõguv väävel voolab mööda kive, näib see pimedas nagu sinine leek. Kuid selle kauni vaate taga on kaevurite raske töö. Iga päev seisavad nad silmitsi järsu teega. Mürgine gaas, väga raske koorem ja aktiivse vulkaani oht. Kõik selleks, et oma perele elatist teenida. Need 10 kogukonda on tõestuseks, et inimesed suudavad elada ka kohtades, mis näivad elamiseks võimatud. On maju, mis asuvad vee peal, kogukondi tihedas džunglis ja elatusallikaid isegi vulkaanikraatri sees. Kuid nende lugu ei räägi ainult julgusest. Siia kuuluvad ka vaesus, teenuste puudus, terviseriskid ja traditsioonid, mida nad ei taha täielikult kaotada. Väljaspoolt vaadates võib nende elukoht tunduda ohtlik ja ebapraktiline, kuid neile, kes seal üles kasvasid, ei ole see lihtsalt üks koht. See on nende kodu, elatusallikas ja identiteet.